nalento? Leyo imfihlelo yobomu. Umhlobo wenene FM uyakumema mphulaphuli kuba usondele uphulaphuli uchungechunge lomdlalo wethu othi ithini nalento? Leyo imfihlelo yobomu. Lo mdlalo siubhalelwe nguSonwabo Yawa noBomikazi Ncube waze walungiselela usasazo kumagumbo sasazo omhlobo wenene FM eBhayi nguThozamile Sethozi Nyakatya uNtombethemba Thofizichu noPhumlani Maqungu khawuphulaphule mhlobo. Manci, qamba nansi ikofu. I hope niyeza just the way you like it. Inkosi Thembi sis. Yongo sis, sweet and strong. Bekunjani kizolo kukambi? Yu, Manci, bekumnandi. Kangokuba bengicinga ukuhamba nawe namhlanje ifuza kuye emishini. Kulungile singahamba kaloku sis. Kakade uza kuhlala lapha wedwa wenza intoni namntwana mini le yonke. Kanti kungcono pha emishini. Uza kube uxakekile kaloku googlisha izinto zini ku-internet elixesha mina ngisasebenza. Andiqondi Manci banza banalo ixesha le-internet namhlanje. In fact, za kube ningekho emishini. Oh. Ubucinga ukuya phaya endlini yakho wena? Mama. Akho ngxaki sisi kaloku nalapho ngaya. Ndiza kulanda xa ndihamba uqonda. Really Manci? Wesisi, kaloku ikhaya la usoloko lilikhaya nokuba kungekho umuntu kulo. Bendike ndayicinga into yokuba uza kufuna ukuya kowenu kaloku. Manci, benisahambela ntoni apha eKwezi xa kanti nizayokuzivalela ndedwa futhi kukhamba? Oh, yina bethu umntwanami. Ndizabe ke ndihleli nechomi yam entsha ndifumene izolo ekwangumntase on top of that. Ichomi entsha ekwangumntase. Uthini nangoku mabhadela? Kubani lo dade wenu udibe naye ukwayichomi yakho ke sisi? Kaloku Manci izolo ne benifuna ukulogin apha kwi-desktop yakho emission kwathi uba awude ubuye. Ndiye ke ndacela udedi ukuba ndiboleke laptop yakhe wala kwaphela. Esikukho izinto ezi-confidential zecawa. Wabala ke ne-virus yamazi ke yonke lonto. Unjalo kaloku utata wakho Thembi ngale laptop yakhe. Wala kwamangaye kudedi wandithumela kuZuko ndaya. Xa ndifika igate itshixiwe but kuyabonakala ukuba ebekho yena. Akayanga kude nomnyango wendle bevuliwe nemoto ibipake phambi kwendlu. Okanye abe ulele. Ndiyamazi yakuthanda ukujikela kula yathi xa ifuna ukuphumla ngaphazanyiswa mntu. Mhlawumbi wethu Manci. Gqike this interesting girl esiqala saqondana kuqala. Kanti we are family. Igama lakhe nguChuma. Uthe ngoku lo sisakhona. Yina bethuna umntwana uChuma. Emva kokuba siyasazana ke wandithatha sayakho kwabo nalapho kwafika kwabamnandi. Okay. So uChuma ile chomi ize iphinde bengudade wenu. Yes Manci. Yho ndizive ndimthanda kakhulu wandonwabisa kakhulu izolo. Ndiyamazi. Unendlela yakhe wethu yokwenza uzive wamkelekile. Nangona enabo nobukrwadana nje at times. Unobuntu ke le umntwana ndokuxelela Thembi. Uze ummeme kwiBible study today. Hansa mema Manci. Siyadinga kakhulu manisana lwami ulutsha olukhuthele njengawe pha ecaweni. Naye uChuma uza kufunda lukhulu kaloku. Yho kulungile Manci ndizamema na kanjani. Ubuzile nje emsebenzini izolo kuba khange ndikubone ngelunch naxa sitshayisa ndakubona. Buphi? Benkhona ntanga emsebenzini izolo qha bengicaphukile ngingahalela ukubona abantu. Hayi manqekese. Intona? Aphinda abuyela amadimoni akho endandisoloko ndikunqanda sisakhulu ubuwayeke, ha? Ibuyile kwakhona lento yokuthi xa kukho into exakanisileyo uvele uhambe uyozivalela phaya kwakho. Ubucatshukiswe ngubani kizolo ngengakuboni imini yonke? Khange ngabonakala imini yonke man nawe uyayibaxa ngokufundile. Uyazi ntangam, yezinye imini ndiye ndirhalela ukuba impukane, ndikhe ndingene ndizokubona ukuba uba njani xa usuku ungafuni ukuthetha nami, uzivalele. And ndibone xa isiye phela lengqondo yakho ubuyela kula ngxekese ye ntangam, ngakulinga ufuna ukubona lo mbono. Uba ukhe wabona, soze uphinde undibize ngentanga yakho. Esafari concern akuxelela ntangam. Utsho le ntangam. Aha. Hayi, kungcono ke ngoba ndawube ndiyimpukane kulo mbono endiubonayo.
apho ungasoze undibone xa ndingena kuba ukuba bendizawungena ngomzimba wam iyo bendawuphuma ndisesidumo. Oh ntangam, asithi nalompukane xa zindisukile. Nezantwana zam phaa endlini zivele zithi sithe egomini lazo ubavo ngabe besebezelana becinga uba bafa besithi igalile inkenqe katatakho ke yoyo. Ungatsho nje ntangam ukuba yazinceda intombi yakwaDlamini yayokuzilalela kobandayo. Ubeza ubalekela phi yena umntwana abantu xa unje? Yiyo le nto wakhetha ukubalekela emagcwabeni. Ngiqokeleli uzungabuphinde ntangam uthethe ngohlobo ngomfazi wamaDlamini uyandiva? Hayi ndacela ntangam. Nxe kwethube ntangam. Ntangam ndiyaxolisa mani. Andiqondanga ukubuza kuvakalelwa ngale ndlela. Ndiqhuba incoko nje. Itsho ngapha umfazi wami ndoqhuba incoka kade mqokeleli. Uyamthanda futhi ukuzenza unqesta pha kum wena. Uyava? As a very concern. Hayibo, ndithi ndiyenza lantoni ngokuloo nto ntangam sawugqiba uba zintanga. Andithi wena kaloku uncwadile kunam. Hayibo. Ngoku soloko uzenza umuntu owazi yonke into le. Umuntu osoloko nengcebiso. Hayi ntangam, cela uxolo kakhulu xa kuye kwathi kanti ndikucebise ngento engeyiyo ndiyaxolisa. Uxolisela ntoni mqokeleli? Ngicela ungathi uphinde uzenza ingcebiso zakho sifama nqapha kulo kanoshele nomntwana va kuba qonda izithatha zigqibela ngolufaka engxakini ya isafari concern yentangam man uyandilahla mpela ngoku uthini qokeleli uyicebisa njani mani intanga yakho ngento yazi ukuba iza kuyifaka engxakini ngolwesihlanu ekuseni ndikhalelwa nguthanda ufuna ndimbhatala imali epetroli aza kuyisebenzisa xa iza kundihambisa ezintwana zam zebhola etonamentini mani wo ngcekeza ngoku lo kaDloma ungenaphi kuloo nto yakho yena ungena emnyango uyomehla mani ngcekeza andithi nguwe lo tema ndithumele ezintwana kuthanda ngoku mna sele kumele ndibhatala uthanda ngenxa yakho hayi ndikuncamile ngcekeza bendisithi ndiyakwazi ntangam kanti hayi andikwazi yinto yanini luthetha ngayo ngcekeza khona xa esithi bhatala ungambhatali nje wena jongapha akazoyiva uthandi loo mali naye sufaka mna kaloku kuba wayengakhonjwa ngabhoso ngala mini wazithandela yena ngokwakhe makahlukane nam bhatala yantoni jojo ngcekeza akenziwa njalo uthandi uza kuyigubha qa imali yakhe iza kubhatala nguwe ayizokwenzeka loo nto nguwe ke mandithumele ezintwana kuye ntangam andizokuyenza loo nto uza kumbhatala uthandi umqokisa ngami ndiza kuvele ndithi phaa kuye uthe wena makathathe kuleye rent yabona ke ntangam libala kwelo icala ngcekeza soze yenzeke loo nto kuba leyo sayityikitya kudala endayingeni ndawo apha. Mama, andisedikwe nje kulaba mbeshumayele emishini. Utheni? Ucaca nje ukuba ubhekise apha kum ethetha ngokungena emtshatweni unyulu, siziphathe njani, sinxibe njani nokuba sibe ngabantwana banjani ekhaya. I mean umuntu mani ubone nje ukuba le ayithethayo akayishumayeli qha nje uyijolise apha kuwe. Abanye abantu. Ke ngokwena watyiba sisazela nje intoni? Kuba mama, ndiqinisekile lo mama uthetha ngaye akabizanga gama lamntu phaya. Ebeshumayela kuye wonke umuntu qha wena watyiwa sisazela sakho. Mama, ebethetha nam la mama ndimbone nje xa esithi abantwana abaziphethe kakubi, abathanda amakhwenkwe, abangekho nyulu soze balidle ilifa ubukumkani bamazulu. Ebendithe ntsho kucaca nje ukuba uthi ndimzisiwe ngubani mani lokudala ndimrhalela. Awu unyanisile lo mama. Ayikho into efundiswa phaya ngaphandle kokuba nifundiswe ukuba niziphathe njani ukuze ningene emtshatweni ninyulu. Hayi mama kodwa noba sele kwatshiwo akuthethwa leya into. Inene ukuba ibelazi mama igama lami ebezawuthi xa ishumayela andibize ngalo kuba ebe very personal man la mama. Chocho ukuqabule yazi uyofuna ntoni wena kakade phaya uzazi awufaneleki. Nam ndiye kuba nicelwe nguThembakazi mama bayesithi masiye kula Bible study ndini. Bethuna yabona ke umntwana ke lowo. Hlela le achubeke ngayo sozutsho ubuzalwa yilantu nguNancy nesasithunqa sengumlambi. Kawutsho ke mntanami ufike nini usisi lo? Andimazi wethu mama kodwa uthi uze ngapha kuba izikolo zivaliwe and ke usoloke phaya kuma mnolfefe emission. Bekungasegcwele loo nto mama ndibone nosisivuyo ubuyile na? Hayi andimazi ke lowo. Ndikhe ndambuza unina kacacisa uba kuqhubeka ntoni. Kodwa ke ndizawukhe ndiye kulaa mphuma ndingunoseko ndimbuze ingathi kanti nyani uphelile lo mzana wakhe. Mama andithi mos ngomsuza phina ndibuyele emishini ne? Hayi ndizawukhe ndiye phaa kunolfefe ndiyombamba isandla mntakababa ndibulela ubuya kwakhe kule ndawo ebeye kuyo xa kanti ubuyela uzondenzela umsebenzi omhle ngohlobo.
wena hey ubuyela ukundiqoqoshela wena Cuma. Bethuna yabona ngoku nguwe lo uquqa emishini ungaphoswa suku. Hayi andikholelwa lonto leyo tu. Kanti mama udlala ngesandla sakhe ude usibambe shem. Kuba mna xa ndisiya emishini usuba ndibaleka lo msebenzi wakho nalamanxila akho. Hayi kuba ndisinisiwe. Obuphulaphula uchungechunge lomdlalo wethu othi ithini nalento. Leyo imfihlelo yobomi. Naba abadlali bethu Nolfefe udlalwa nguWendy Understali, Thembakazi nguKhanyisa Mary Ann Sigwanda, kanti umqokeleli ulinganiswa nguAnele Beni, Ngxekese nguKhaya Vuma, yena uChuma udlalwa nguNosipho Sompani, Thandi nguNokukhanya Gula. Masibuye sibe kunye kwakhona mphulaphuli kwixesha elizayo. Kamnandi. Lo ngumdlalo olibali elingoyamanga nelingasekelezwanga ntweni nongenasikweko onjongo zawo zikukufundisa, ukonwabisa nokunika ulwazi ngokusingqongileyo. Ubhalwe nguSonwabo Yawa noBumikazi Ncube.